kita tarik jebret uh. kita tarik jebret uh. Assalamualaikum Dulur mancing ketemu lagi dengan saya taksi Asia channel ini ini saya berada di lokasi Persungaian yang banyak batunya ini Dulur ya ini saya mau mencari ikan gabus nah ini ikan gabus di bawah-bawah batu ini saya mau kasih tunjuk cara atau tutorial caranya mencari ikan gabus di bawah bebatuan ini telur caranya itu sangat mudah telur rangkaian pancingnya seperti ini saja nah, ini rangkaian pancingnya ini cacing kail sama timah untuk caranya sangat mudah sekali tinggal dimantul-mantulkan saja nih saya kasih contoh ya Nih ini di bawah bebatuan-bebatuan, terus di pinggiran-pinggiran ini, di bawah rumputan ini berpotensi ada ikan gabusnya dulur. Caranya sangat mudah itu. Ini kail saya ya. Caranya tinggal dimantul-mantulkan saja. Iyalah nyangkut, nah, belum belum nyangkut belum nyangkut. Nah, ini kalau ada ikan gabusnya ini sacet buat buat langsung telur kalau ada wus oh ternyata ada ah. lepas itu telur nah itu caranya sangat mudah tinggal di mantulkan saja yang barusan itu ikannya terlalu kecil telur ini kita target kita itu yang ikannya agak besar ya ini kalau ada langsung disambar kalau ada langsung disambar telur ah lepas lagi ya nah, itu itu ada telur cuma targetnya kekecilan kita cari target yang sedikit lebih besar telur biar tarikannya puas kita cari lagi tinggal dimantul-mantulkan saja mantul-mantul kosong wah ini lumayan besar ini telur nah ini kita dapat satu ekor lumayan besar, telur barusan di lokasi sini ada satu telur. Siapa tahu ada saudaranya ya, kita coba lagi. Telur caranya sangat mudah, tinggal dimantul-mantulkan saja. Ini setiknya telur, kalau ada ini ikannya langsung lari, ini telur gayap kosong kita sambil berjalan kita pindah lokasi dulu kita cari lokasi yang berbatuan atau di bawah-bawah bawah dedaunan rerumputan nah ini ini ada lokasi satu telur kita coba saja tinggal dimantul-mantulkan Wus, wah, ada dulur, tapi lepas dulur. Wah, ada, ada, ada. Kita coba lagi. Siapa tahu masih mau makan, ya. Siapa tahu pasti mau makan. Caranya tinggal dimantul-mantulkan saja. Ini cacingnya, ini biar cacingnya itu bergoyang-goyang. Ayo, nah, ayo, nah, ikan gabus! Nah, sepertinya dia lari, tidak ada pergerakan ini telur. Nah, kosong kosong. Wow ada ternyata telur, ini telur. Ada ternyata ikan gabusnya ini. Dapat satu lagi. Sambil berjalan, ya, dulur. Ya, nah, ini caranya: tinggal dimantul-mantulkan saja. Nah, sepertinya ada saya, sepertinya kelihatan ini, dulur. kita tarik jebret ya dapat ya ini telur dapat satu kita coba bebatuan yang tengah-tengah ini telur ya nah ini telur ya siapa tahu ada ikannya ayo ikan gabus kosong kita tarik jebret Wah, ada telur ya, ini sangat mudah sekali telur nah, sini ini jebret Wah, ada ini telur kecil telur yang penting strike, Waduh, ini terlalu kecil. Kita rilis habis ini, dulur. Terlalu kecil, terlalu kecil. Nah, ini yang tadi itu terlalu kecil, dulur. Jadinya saya lepaskan. Ini lokasi yang berdekatan, tinggal digoyang-goyang ini, dulur. Siapa tahu ada babon sabunnya ikan gabus tinggal digoyang-goyang Ayo digoyang-goyang digoyang-goyang sambil dijalankan ini cacingnya dulur Di digoyang-goyang di goyang-goyang Zong sini nih di goyang-goyang di goyang-goyang goyang-goyang di goyang-goyang kosong goyang, goyang goyang. goyang goyang, go juga Halo dulur, di sini saya ketemu sama pemancing dari Irlandia ini dulur. Cari ikan apa mas? Ikan kutuk katanya dulur. Nah, ini ini ada empat bersaudara ini dulur. Yang ini kakak pertama, kakak kedua, kakak ketiga dan adik itu dulur. Adik pertama dulur. Kayak jungkokong kong, bos sama-sama pemancing ini dulur untuk refreshing ya dulur ya nah, untuk refreshing dulur sudah dapat banyak mas ikannya mas oh baru datang katanya dulur nah, ini sesama hobi pemancing itu mudah akrab nah itu tadi cara mencari ikan gabus dulur caranya sangat mudah tinggal dimantul-mantulkan saja ya ini waktu sudah menjelang duhur Waktunya pulang. Ini. saya kasih tahu perolehannya ini dulur. Nah, ini. Ini lokasinya se sebetulnya sangat strategis dulur. Untuk nyari ikan-ikan apa? Ikan wader ini. Lokasinya sangat bagus ini. Ini perolehan ikan gabus yang tadi ini dulur dapat satu dua tiga empat dapat empat ekor lumayan terima kasih dulur yang sudah menonton video ini dulur jangan lupa subscribe ya mohon dukungannya ini tinggal sedikit lagi ini mencapai seribu subscriber saya penasaran nih untuk kelanjutannya kalau sudah seribu subscriber ini bagaimana ini dulur Mohon dukungannya. Terima kasih telah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.